ตัวรำซอยสบายเรียตามเยอะเรื่องใครเรื่องในมิ้นจำลองเชื่องท่าใบโซนโดยเจ้าตัวใบสมจริง สบายจัดนะแม่นแต่ไงนั่งเตะรัวไงสบายจัดนะลูกเอ้ยปัตตาคลุนไอ้นั่งดีไม่ไม่แม่นปัตตาเมียนโกงใส่มวยจีเป็นมังไงมังไงเรียนโนเรียนเรียนปรังแปรงเรียนโซดนะอนามันสบายจัดแต่โกงปรังเรียนลังมาลังเงี้ยปัตตาไงนั่งชงอละพี่จังสลอกกะโก้โอ้ยยังดูไหมอ่ะเออไม่เนี่ยไอ้ยาเอ้ยสะอาดไหมเนี่ยว้าวทำมาเว้ย ใส่เก้ฮะใส่เก้โอ้ยไอ้ทำพลายเคยไปทมมังมังนะทมปันไอ้ไหนจะตัดท่าหมองไหมเนี่ยอ่ะไอ้จอดดังโคลนไอ้ทมไหมอ่ะทมใส่เฮ้ยเมียนมาเป็นดัดเมืองโคลนไอ้ทมออดเป็นดัดใส่เก้ออดดังพองหนึ่งเออมือเบียดดังทาเวียทมไม่ใช่ใส่เก้รูปเรียงนั่งไปทมเนี่ยเคยจะกระมมสโนไปแต่นั้ง ก็มันทายเลยเกท่าทมทมฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าฮ่าเจ๊ทังไงนั่งก้นมอยืนติ้งก้นไอ้บุลเธอไอ้บ้านจืดไหมก้นเตอร์ไปเพียซาติเวียเจียดไปยุดนั่งจมเงือกเอ็นจมเงือกเอ็นใช่โอ้ยก้นไอ้ก้นเมื่อก้นไอ้เรียนโซเจ็ดนั่งไอ้คลางมือมือปุ่นปุ่นจุลบานกอดจะมาได้ทำไมปุ่นจุลมาไอ้บานดังฉบับพองมือจังไหมจามสระนะก้นมาไหนสระแต่มุกแต่ยังก้นแต่มุกแต่แต่นั่งก็มาน่ะ เตรียมไหนเตรียมจ้าสระต่างอ๊อกนี้คือทาเจียงต่างอ๊อกนี้โจรวมจมไหนดำใบกะมันทอยกาฉลองเมโรเอ็ดบานตรมชนามปีป้อนมาเผยเออจ้าให้เจียงมาเผยปรามชนามกันลองวันนี้เมียนเนี่ยฉลองเมโรเอ็ดจมนู้นดอกผมบุญเหมือนเนี่ยเนี่ยฉลองเมโรเอ็ดทำไมดอกผมบุญเหมือนเนี่ยว้าวฉลาดไหมก้นจ้าให้เจียงปีดอกปีเหมือนเนี่ยบานสลับดอกจมเงือกเอ็ดปวดท้องปีเหมือนเนี่ย สลับดาวจมหนึ่งเอ็ดจ่าไหนนะก้นนังเมียนเชียงปมปอนเมินเนี่ยกำปองรูนได้จมวยเมรุเอ็ดจังมีในทานเนี่ยได้ตกเมรุเอ็ดนั่งปมปอนเมินเนี่ยรูนได้สับไงนั่งมานะอันนั้นปุ๊กเกน่ะจ้าให้ชนะมวยปล้ำประมุนโดยการสับพรำเรียงรัวไงมีเนี่ยฉลองเมรุเอ็ดประหายจีฮอกสับพรำเนี่ยให้ในชนะปีปอนอับบุญมีเนี่ยฉลองประมาณเชียงปีเนี่ยขนมหมวยไง เออเออเกี่ยวดังนะก้นเคยยัดมันทอยจ้าวนั่นเนี่ยมันมุนไม่สับมันเคยจัดจ้าวน่ะเลยตับปีเนี่ยจ้าให้ประหายจีสายซับแต่ห้าสับพิร้อยขนมจมน้ำยุบเอาไว้กาฉลองทำไมทำไมนี้เจียงแปดสับพิร้อยคือฉลองตามกาหลุมเพชรเออเออเออเออเออเนี่ยบรรทออกมาคือฉลองตามกาจะเกลืองเงี้ยนเออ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 
ំសានក្រុមបុរសស្រឡាញ់បុរសនិងអ្នកប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនអញ្ចឹងមានន័យថាសំបីតែមនុស្សប្រុសហើយមនុស្សប្រុសក៏ឆ្លងមេរោគអេដែរណាអញ្ចឹងចាយើងធម្មតាយើងដឹងថាតែស្រីហើយប្រុសបាទអាចឆ្លងបានអញ្ចឹងមនុស្សប្រុសដូចគ្នាក៏ឆ្លងដែរម៉ែអូណែពជាពលរដ្ឋទាំងអស់តោងយល់ដឹងគ្រប់គ្រប់គ្នាឬទេជាពិសេសយុវវ័យមែនទេកូនហ្នឹងហើយម៉ែអាចដូចកូនឯងអីដែរហ្នឹងហ្នឹងត្រូវប្រុងប្រយ័ត្នចុះដៃគូរបស់កូនឯងដែលគូទៅដឹងនោះមានបានទៅពិនិត្យឈាមអីទៅពីហ្នឹងជួសឈាមឲ្យត្រឹមត្រូវហីម៉ែគ្មានអេតគ្មានអីទេអើម៉ែជួយអូនណាកូនអញ្ចឹងយុវវ័យទាំងអស់គ្នាតោងតាយល់ដឹងណាកុំងំគ្នាចង់តាមការឃ្លានណាត្រូវតាផងប្រយ័ត្នយើងកាត់បន្ថយលើទេអឺហឺណងាយតុបស្កាត់ជំងឺអេតកុំឲ្យកើតមានឡើងចំពោះខ្លួនយើងហើយចេះការពារប្រុងប្រយ័ត្នខ្លួនយើងផ្ទាល់ហ្មងម៉ែណាឆ្លងតាមការរួមភេទណាបងប្អូនមិនធម្មតាទេចា៎មានាងថ្ងៃហ្នឹងដែលកូនឯងរៀនសូត្រចេះដឹងហ្នឹងណាម៉ែសប្បាយចិត្តណាស់ម៉ែឲ្យមានរង្វាន់ឲ្យកូនឯងមានកាដូមានកាដូម៉ែចូលមកអឺសប្បាយចិត្តដឹងថាអីឯងកូនអីគេអើយម៉ែចុះហុយប្រហុកមកចានឲ្យកូនឯងហូបតាកូនតាតាកូនតាអឺហាមកកូនមកThank you.
xăm chất khốn anh chê tay nực kê xăm chất mà lê tê nực kê nhồi nhồi bài khí rùi hơi không sầu cây bài khí rùi hơi không xăm nhằm chẳng bị bài bị ôn nước đạch rô hôn lược đạch rô hôn chẳng bị bài ôn chẳng bị bóng bài ôn cất ê rô hôn cất ê rô hôn chẳng bị bài ôn chẳng mặn hà bài bị ôn cả đây rô hôn bắn nó chẳng huyền nói tiên anh ấy mang xuống trả lắm ấy nè anh ấy xuống tình ngọt anh nhờ lâu thế nà cái à đạch bật mê nó nếu mưa school đến anh đi xa anh mốt đòi hang mày dơ vậy nè à con là hang mày dơ phát một thứ xa rồi cái à anh mì rú của à đạch bật tiệt á chú à mì chú mì rút của miên mì rút của miên bong miên pha ôn nha nhưng cô ọt đăng bong đăng pha ôn chả đi pha căn bong pha ôn nà pha căn anh khám pháp là cầm nát cát một nát kia xa thư được bia được bia anh đã cho nhà anh tiền cười chết đấy chứ à em lấy em lấy mày đi mua sao mà nhà đi nhà thơm à thơm đâu phải mí dụng nâng mà chất lưu bát luôn rồi tiền lão ơi chua nhà chua như này định đã đăng ấy phải anh em ơi thẹn bị trương đâm nhẹ phải em ơi nhé anh chẳng anh cất đã không hề nhớ tiền nhà anh với anh một chẳng chẳng ấy chẳng lành chị chi chị chi anh lành thế kìa hỏi cho anh chứ anh bơm phong anh ấy giặt tí bằng tư mà anh thế anh mày giặt tí à mà tôi mày ơi bạn nào tôi thì mình không vô xoài được luôn luôn anh bơm anh cười phải nhỏ bé lắm à mà yên cái đấy cũng qua là yên ghê ruột ấy mê ruột ấy double ấy anh vì muốn anh ớt đăng anh đau chùm lon anh để tuôn chia vì mê mơ nè thảo ơi tầm miên kê miên phụ ngân tầm cuối chăm nó anh cho tạm tiền nè khát phê là khát phê là món á tay xlong ấy đứa anh không đây bốn cái miên này cái xlong là anh đăng anh đăng hả đăng mấy anh thấy nó là tiếc nạ thả kia vạp mất đăng anh thlập ừ anh đâu bia bia các bài chương kế mà cái làm cloud anh thlập vừa đó hóa vạp anh xôn các bài chung anh nói thật sát khó anh á anh nói khơi như sát khó anh mong anh nhảy muốn sát khó chẳng đây nâng anh thlập đâu miền nát phào mù cuốt anh lơ chẳng anh hát đang làm này gồm áp phiền mà em score phao mà em score đi chứ anh muốn nó cười giả riêng ở riêng kèm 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 lắng anh á kèm kèm anh mì tao nào mì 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 tôi chọc mì mày anh cười mì ăn bài mà rưng ấy thì dây khnía cung pra hăng xa lên nữa cát ấy bắn tuột nhóm đi cát ấy bắn tuột nhóm anh đang thế hè hành hào mê san ấy thế bạn này thế anh cho mạch đó thế phải thế anh nói đăng thế miền đường ấy còn ra hàng xa ủa nó chỉ có ở linh mà có
cô tam mê đá mau chung khỉ ở nào bà chung ở hơi nhờ quay cái bà đó hey, anh à kê mà cười kì mẹ nà mẹ hình nhận à kê mau cười được sao kê là vô ca nghe nửa bà tía mày trời vô nè công chìa bà tốt khỉ nè trâu là hô đó bê mê ai thà nà hả hai nhận lại ca nghe anh mê hả anh hẹn trời hành bông phải bất tài dụng cho những anh men thiết bất anh phải ôn hình anh trai hai anh bong tay cái anh ca nghĩa anh trai hai anh bong mà đong nghe chưa đấy quạt cắn trả lời cái anh thứ ca anh hao anh bong á anh bật cắn mấy à bật cắn mấy bữa nào tiếc anh hao anh bong anh nói cái anh thứ ca anh hao anh bong mấy anh ăn chút đấy à quạ quạ là anh trong dây tha bong ấy mình bong nhom à anh bong anh chút chơi chơi nhom à chút chơi con tay cái anh thứ ca khi nhom mê tôi hái sầm bông, tay bờ nơi cái, anh bông anh bình, tăng hao vậy bông bông đó, chẳng nợ tía, nợ lại thì cá anh hao anh bông á, nợ tía, chăm anh hao anh bông, anh viên mỏ à, anh thưa đây anh chẳng á, lừa chá anh hao à, tao cầu mấy nhà vậy bông mình, anh bu mình, lừa anh của chăm cân đồng luôn mẹ, anh nhặt của này anh nhăng tôi lừa lắm à, ba là bu anh nha, anh đang mê rục ếch lại cho em đang xây kê à cập à khám ếch xa khao xây kê chẳng ngư bà đang xây bà xây ê bù la chô mập hấp à các anh chị cho bà ông ấy à lươi mong á à lời chẳng ngư ếch à lời ăn miên tìm xa được xa phụ ái nhưng phải phải đằng ca nghe không bật tốt nhóm không bật tốt nhóm cất cho ca nghe phía rồi ai cái đói nâu lư ai cất mơ rồi thằng ấy anh chụp cơm bát xa phía rồi hay phụ ái ta mà nét đó phía rồi ai chụp cơm mà bán là sao phụ anh ai thuê kê tịch phê à lâu lâu nhầm xuống mì anh 80% mì anh can khang ai khang ai má mầm lóc băng bon băng nè lóc bay như thế anh mầm lóc luôn phết mỏng à lóc luôn phết mì anh can à nhà can à năng hà nô can này vậy kì à mấy cho như tha lợn ra lòng nam cường nghiêm chặt thằng nam mấy đứa ngay bả không nâng đôi quạt tha bằng tờ tha chân tầm long tao là biết chạy thằng năm cương nhiên được môi ca pra pra bỏ lỗ xây xây được chuẩn lam ca một đến chim chạy nâng chàng hãy cho nhom nè nhom mang cái tao xây xây nhân mền à tao xây xây nhân ảnh hẹp xây xây dậy kì dọa xua anh mày đắng á hãy bực bờ mềm đắng máu nhom mày đắng à xây xây dậy kì anh xua tao một tờ nhé hãy cho long hãy cho long tớ ai tập ban tầm long mê rồi em dương ban chốt không luôn mà nữa cứ chỉ chốt chơi được bao mấy loại giò chứ ngay bây giờ chầm khăn riêng kia lại luôn phết nâng hai bầm luôn phết mấy anh giò hỏi em nữa à thâm khăm là chi ấy vẫn mới chọn luôn ấy thâm lật ấy chọn mày rồi ấy bắn hai tí pi anh lấy đại bắt đầu sai à cá sờ lan khi nia sai đừng sai anh chọn tôi chọn lo mà ra hơi anh đang lấy sơn biên miên với giò tê mà chẳng plap ai cứ tơ cho bay cái chi mấy bạn châu châu nè ấy nó châu thì na rút à phi à bơ thai thang ngay môn này mở pi nè môi pro môi sợi chắc anh được khi nào đặt tới chỗ thầm nè anh vu tăng cái plap bập lúc còn chập còn bắt vô thang anh châu lần tiếp à thằng pro hỏi bán á châu bán là pi hái nó tới tiếp anh châu tần à chưa hay ao dùng ở rừng ca pi ở rừng chạ tháng năm dùng long việc làm cái tên là làm mày mấy nó ngay mày ngày môn dương thì mới được ed đấy miền nẹp tục mới được ed đấy kia mà xôm tha ơi bon xôm bị chia ban làm chăn năm đọc chăn năm tầm phơi chăn năm anh nhá không nên anh mới được chặt thô ed chặt thô anh bị chia áo chứ bị chia coi là chốt công tác ngày nó dài láng việc đuôi tàu ngòm mình không được sai ed nè chẳng anh mình được khác ở tới trăm mơ mê lúc xung quanh mất rồi dương màu cho ruộng ngay đi đây ok mong ngày nắng này mong ngày nắng ồ cho ruộng ngọt đi chẳng ồ nếu như chụp cái này bọc một chân cái này bọc cái này bọc cái này ngồi bà ơi mơ mê lúc xung quanh mất cầm áo bọt cầm nạp cầm nạp cầm nạp chảnh mong một cầm nạp mà một cầm nạp xong cổ rốc mê xong đọ phịa hôn nó bóng lúc anh ra kết hàng cá là trong mấy chú mua bảy là ba nhá mà chồng nói trong tới pan á lúc anh mà rung bút thì mới khinh nhom lúc khinh nhom sai thốn chẳng đạo tôn bình ắt trâu
bong ai khsai thon nyom khsai jeung bong ai tiet bong som dok pek ka da bong ne ye bong ai kat tha me rok ai khsai thon ne sai ne mien kamnet khsoy ki kapong ot sngom sngom ni ot ta plech khluon ot prau srom phlap hai a lau mien mok ai chuop don ta tiet bong khon ta khai ka a lau ke leng hau hai nang ai leng rop an hai nang cha pi mun to na ta na o mien mok mien mot ha bong cha pe cha pe ha a cha a lau ai dai te khluon mai ot kbal men đời xa dương vì xây thôn năng á à lấy mấy cái chân khăn xe thì mình cao được chung chứ muốn đừng lưu dùng riêng đại xây phí mê rô ết chứ muốn đừng cớm bởi lưng khám hói để tìm tạ chiệt chẳng chúng ta chú đừng ở kia mày mấy chlông tôi can tâm bởi lưng khám hói tôi mong tôi bằng lòng khá nghĩa thương mấy cái đó tôi mong anh chống chế vì chúi chúi á tôi ăn phần luôn đi cái này bị na tê mặc xong này hả xong ngọp ơi dì ngọp tăng mặc khai tâm thơ tê xuống ấy tê bao giờ ấy chết chặt chia này tớ ba đây chụp tê mà nhóm chúng mình sẽ lành nhẹ tê lên tê mà khăn nhóm nhóm rong thì chặt chia đây nè dì ấy ngọp chặt chia bên tâm thơ tê xuống ba đây nạ cái hả cái tia lôi ấp dồn ngọp mặc khai ơi chụp bẹ kì mặc khai chết tao chặt chia tay à cắn hãy con lấy phong sấy à ôi mùa mục ấy chú nó lấy phong sấy ra giấy ê anh dương chết chặt chết chẳng anh kẹt tôn nghề hai ấu à tại đó tại chặt chết tôi cắt bệnh nó bằng nên năng ấy kia à xong kia nữ à ấy ai ra coi pia chẳng hề nhỉ? Ôi nhom tà khơi ngư sợi chẳng nhom chập đâm ô lô ngon. Mà cran nè. Ôi chọc nè. Chọc ấy kiếm tôm ăn thôi không chọc ấy. Công lược chưa nhom chọc trung nè. Lược ấy cho bằng ai lược chưa lược say. Ôi. Mà. Ôi. Say cái tiền này. Ai mà khi nào hiện bay bị mất khi nào bay cái ai ấy nó ôi chết. Công. Ất mên, bài mên xa thế, xôi phong. Nè, công chơi thằng chơi tòa mà này màn tích á nào, bây giờ thác. Bà này màn tích á, bực màu rôl màu mình. Chỗ này nó rô rồi. Nhớ. Nó rô nó còn. Cái thác bằng anh ngọt ba rồi. Gì? Chịt chập chia đây nè. Thầy. Nè, hả lâu mà nè. Ê, chẳng anh nè. Đi. Nè, ngày nắng dương chuốc cho muối lúc vô mà riêng không? Nè, đưa bộ ảm plan. Sao ta phục được sợi chẳng ổn? Nhớ à ớt mà cháu anh tôi chết luôn cái lạnh nơi bàn đấy à à ba à không bỏ sao bé thẹp bòi anh chết miên lưới tinh đâu ơi à không bỏ lạnh năng kệ đã ăn kì chọn đăng ấy kì anh chơi bùa anh chơi bùa anh ca chân non anh ngóp bùa anh đôi sơ bồ sơ bái nha cho lời mới thịt thòng nha hả? Cái ai bằng ớt? Nó cái cà phê thì vô đất mền. Ừ, bố anh cầm thì bần nà bần này miền thọt với hoặc với sông đã bôi đọc khám ấy. Sắp, nơi ở xiêm này xiêm cùng nhẹ nhảy cho bên chăn hay gặp ôi thầm em sẽ đây ôi. Ồ, thôi thầy giờ đặc thú thôi lại đây. Đưa ra phiệp xiêm sát. Cùng muộn, tôi có nhóm dây. Chào cho mẹp xua, bây giờ kê thầy vô tình ớt khả nha. Nàng trông mê rộng ếch, nàng bần khám ôi. Đại triêm nâng lãng thang lơ vào nhầy. Ê, chẳng chưa thang cả đá đây, bỏ đi. Ê, tự làm thang cả đá. Chà, thằng ngày ni, miên cá chơi rôm chỉ thập ở đây đọc bông búa vì lột dùm riệt. Chà, anh chơi, anh chăng xong anh chơi lột dùm riệt chanh mau. Thầy mệt nắng. Cho anh cười ná cho. Hay cái là anh cái miên anh cười mình cúi. Hả? Nè. Sâu mà cha. Chút. Làm thông cả đá à. Chính thô có phai là hôn. Chẳng làm đàm ná nên anh chứng ngớt. Mới dùm riêng này cho đẹp chết. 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 Dùm riêng cọt. Rồi anh hỏi là anh cười mình cười chăng. Chá, khả nạp bên đi. Xôm lột dùm riêng. Miên bờ xa. Tì bì miên dù ba. Tì bay miên mặt tệ. Tì buôn. Vậy anh vậy ta.
Đã môi đi à, bà man mặt đang không? Chợ ớt anh dây hông? Ngày đi nhóm đôi chìa mình kê tiêu của bụng phố này. Đại bàn mình ca cho rôm bì lục mê rục. Chẳng ớ. Thế rồi ngày mới thao kìa. Thế rồi ngày mới thao kìa. Tầm ngày đi. Hay nâng miền ca chô rôm ông bì xóm nạ mau để thấu chạp chiệt mạch mây. Dạ. Ba tiên. Ba thay này trong ba bê tư ca sẽ đầy mối sẽ đầy ông bì mê rục ếp. Chúng nó mê rục ếp cái thương mấy cũng ôi xlo. Mình ôi xlo mê rục ếp. Chốc rôm phết. Nô. Bà nè. Dạ. À chốc với sắp bốc lên cho tôi lửa chốc. Lòng nhà nói hà ôn ơi. Vì chả chốc rôm phết ba nó với mấy cầm lăng nè. Anh đọc khuyên lúc anh đây bà khuyên anh đập bì ngay bằng bánh râu lâu. Cầm dây anh xua đời cháu lúc dùm rích anh chụp bà nấy cà rùm phết nắng. Cầm dây. Đi tù sạp tiết. Ui miền tù sạp tiết. Alo mai môn. Anh miền mơ tù tù hợt. À ở cầm chư à tạ xì. Mùi tất cả hai anh đã lâu rồi. Đấy này chưa việc ai là lâu dừng bài màu cam bị thịt bò dừng vĩnh tôm chơi bị thịt cà ní cha xuống nồi tim muối ta chụp mình đừng có chụp hắn á bỏ quân mình đang ngay ót mình đang ngay kì ý cầm bị thịt chụp hắn á mày luôn cầm riêng luôn dùng riêng tay ta khỏi sợ ý bỏ quân này mình mau chụp bắp cái đó chụp quân chụp kì chụp bắp thạc lật hòn bà sạc không cam bị thi điện tay sầm bập chất chắc không có CNC à lâu cái đầu máu ngay máu ngay ừ tao máu màn mình lâu cái chắc bề máu phẩm buôn tao đo máu đọp dục chọc cam bị thi điện tay sầm sát ba mớ có CNC khơi nhá chọc mà ơ chọc bị lại bông chầm lòng máu ngưng máu bông quên nhảy nè chầm lòng bà đá ở tàu đi bê lại kia bông chả nhưng mưa mùi kia tới là bê kia mưa chọc cái bát lớn lớp Lý là chà anh chắc nhau xong ăn xong nua á à rừng thu đoạn đơ mấy bạn tầm mơ kìa ố nhầm tầm mơ làm sao ngay nè hú ai tầm mơ như tầm bị lọ mơ chứ tu à môi tu à cứ đứa nào tu thơ lọp lọp nó chút chà nhà chốt ê biết bắt lọp chút à chà nhà chốt là xong tiền nữa tê à chốt xong tiền á năng tu à chơm năng ai lông rưỡng năng ai chơm chơm sang à môi tu à môi tu à năng rừng thu đoạn đơ à cứ đứa năng à lối chương phụ mơ chôm tùng ban đi sao nắng á cho anh cái tha là ô mơ là bọt tu ơi tu mê lỏ lâu rồi thì càng đi cha tạm ta nè mê vô tử sao đôi mà đây khá xâm đập ca biết luôn nè bị ca cho mê rục ếch xong từ mua xa lạ thôi xa bạc cho bạc tê ta nè mê vô tử sao đôi mà đây khá xâm đập ca biết luôn nè bị ca cho mê rục ếch dây tư dương cung pra pra sao mà nà mây bà sao bây giờ pra ở tập ban nó pra là bốt thế không ai không ai pra là na mai chỉ đại khát nâng pra ở ban trầm cầu yeah chơi vô mùi bật tu snow tp cho đi rob bị mù là hai đại trai chong mê rok ed nâng vị thi ca pìa cứ dương trâu chùm rủnh đại cu sẽ hà mũi ỏi miến đại cu chờ vô lên vô lên anh đang định thế đại chơi mũi tôi đang chật nó bên trâu cả năm miến đại cu chờ cứ dương mê rốt châu có lươn đài khóc xong chùm tua tua sắt tập hiếp cái này mưa cả đá mó cái này là khuôn cơ bà lỡ dùng đá tam thang cơ bà tự bơ nghe chứ mùi mình trừ mình này hả trơn mình để xong xa mùi bằng nó trâu xong rồi mùi nâng mùi mình bùi cho lòng mê rồi kết trâu anh chưa hãy tới trâu nặng nhóm xu anh con anh chưa đại trò mà này bỏ săn bà nè trâu đại cú bộ bùl tàu đà lên đại cú xin ai chứ nữa hay nâng cho ta dương nâng tàu thôi đôi đại chơm tôi đại tôi hay tàu ai băng
lươn bằng phót lươn bằng phót hãy chắp hãy chắp thua tam bằng nóng để kêu chọn ban hãy chọn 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 ha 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 trong ra bia thàn nâu miền này thả tê tê pi đi lê đi lê đi lê lời chơi miền này thả quỳnh diệp bê ồ diệp bê đi bay đi bay promise mình men rôm đi mình men rôm đi cái nạp kê đắc sân nhà khỉa sân năng ồ hãy tiếp sân nhà mãi tớ sân nhà môn kê thả bé rứ mình pro ថ្ងៃនេះឃើញថាកម្មវិធីចូលណែណែណែណែមកសំណួរទៀតកំភ្លេចកាត់លើកាត់លើយ៉ាងខ្លាំងផ្លេចមកងាត់កុំងាត់តានអ្នកត្រីធ្វើឲ្យដោយម្ដេចដើម្បីសម្រេចគោលដៅ 01 ឲ្យបានច្រើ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 នច
យកទីលឿនមើលណាសូនឆ្លងមានន័យថាគ្មានការឆ្លងមេរោគអេតត្រូវតែយត់ឡងបាយអើយសូនស្លាប់មានន័យថាគ្មានការស្លាប់ដោយសារមេរោគអេតត្រូវសូនរើសអើងបានសេចក្តីថាມັນប្រកាន់ມັນរើសអើងចំពោះអ្នកកើតអេត្រូវយយយើងចាញ់គេហើយកោដូច្នេះវេទិកាសេរីកម្មវិធី03ស្ដីអំពីចម្លងជំងឺអេតទៅមនុស្សត្រូវបានជ័យជំនះទៅលើក្រុមប្រលឹងខ្មោចត្រូវទៅចាប់ជាជ័យជ័យបាត់ទីមួយឆាក់ខាត់បានពៀនហើយអ្ហ៎បានពៀនហើយអើមកគេបានពៀនហើយយើងយកពៀនយើងទៅឆ្លងមេរោគអេតជាមួយនឹងជ្រូកបាទអរគុណបាទរឿងកំ pl ៃសន្មតចប់សំខាន់តែបីទួររកមកឆ្កងពីសំដីមិនគួរក៏បៃប៉ះពាល់ទៅលើអារម្មណ៍សូមអរគុណចាអរគុណសម្រាប់សូមទទួលអរំសុវត្ថិរីតាមរយៈរឿងខ្លីមួយដែលមានចំណងជើងថាចេះហួសដូចតទៅបើសំជើញគឺបងគឺ
ធ្លាក់កឡោតមកវត្តណាលោកអាវត្តហ្នឹងអញ្ចឹងហើយមិនអើយ I'm sorryBaby, I'm sorry. Nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao. Ê, kì ở dưới tầng cuối bọn á. Nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao, nhiệm bao. Hả? Ê, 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 cầm ai cầm. Anh thư cầm ai chuyện môn của mùa khẩm lê. Hãy thôi cầu chi tiết bằng khơi mục ở khẩm nó bao dươngឆ្វេងឲ្យឆ្វេងអ្នកក្រោយប្រាប់តែឆ្វេងអត់នោះឆ្វេងអាអាម្ចាស់យើងនឹងអាម្ចាស់យើងនឹងអាពាក់មីនឹងនេះអញសោមដៃវេទនីណាអើយគួយបក់អស់ថ្មឯមិនអស់ថ្មវល់ហ្នឹងមកអញអាទៅអញអារឿងមកនឹងបោយណាអញវេទនីណាអញមិនមែនតែមកម្ចាស់ឯណាគេថាអញហេងអញនំលៀបអញនំសំណាងថ្ងៃមុនទៅគេហៅទៅគេយកអញទិញអញទៅដាក់អន្ទូមាសអោអូហេងអើយអើនាងបក់នាងបោយមិនបក់ដោតនំលៀបនំសំណាងមិននំអតិជនមកទិញអើអញមានណាបក់មកដុំថ្មបើជើងយកខ្លះក្នុងកំភ្លើងអញអញមុនមិននៅនឹងទេអញនៅអាផ្ទះគេលក់ក្ដាមឈូសហ៎អើមែនទេអើជីវភ្ញៀវចូលមកឲ្យសត្វតាបងប្អូនអញងាប់តកទុយគ្នាមកមកអើហើយអញមុនដំបូងហ៎អញមនុស្សពេទ្យនេះយកអញមុនដបងឲ្យមិនដាក់មុខផ្ទះដើម្បីហៅអតិជនណាយកអញដាក់ក្នុងបន្ទប់បន្ទប់វាសំណេកហ្នឹងអញនៅពៀមពៀនឹងបក់ហ្នឹងហើយអញមកបក់ស្អីគេបក់កន្លែងទុកដេកហ្នឹងបក់ទៅជាបក់ទៅគេចូលភ្លុចពីអ្នកដីពុនគេងូតទឹកឲ្យថ្មីចែគេក្រេះក្រោក្រេះក្រេះក្រោគ្នាអញគួយសាប់មកយប់ពីសាប់អីគេចែកប៊ីឲ្យវាអត់សាំណីវាគួយចែកមៀមមកយប់អញនេះដូចដៃចង់ងាប់ពីលេងអញបក់ចេះវាអញគួយសាប់ពីចឹងវាវិញអញអញឃើញលបែងអញអាមើអញជួយតែបន្ទប់តែឯងចឹងដាក់ចូលក្នុងបន្ទប់តែមិនបន្ទប់ប្រៃពុនទេបន្ទប់កូនកំមុំគេជីពីអញបក់ជីពីប្រុសចូលមួយថ្ងៃពីរមួយថ្ងៃពីរដូចរាប់ជាស្លោមកចាប់ភៀវចូលឯងអញមីសយនោះសយវាមកដបងនឹងវិញអញចាំអាកូនគេហ្នឹងអាកូនចាស់ផ្ទះហ្នឹងក្មេងវាដឹងអីវាវានោមអាមុខយើងនឹងមានកៅទូចទូច3 4 5វានោមដាក់នឹងពេញហើយវាចេះអោយធូបទៀតអញមកបើកបើកបើកទឹកនោមសតអើមិនល្អអូវាប្លែកមាត់ឯងប្លែកមាត់ឯងចាស់គេនឹងនៅណាហើយណាំចាស់អើយទៀតហើយខាងណាទៅអត់ឃើញហើយមកអើយចាំមើលតែឲ្យអស់ប្រូលនិយាយអល់ចេញនោះបាក់ដែរមកកាត់លុយអីនឹងបាក់នឹងបោយជួយណាជួយនាំភ្ញៀវឲ្យអ្នកជំងឺចូលច្រើនច្រើនច្រើនមកណាឯងចេះចាត់ឆ្លោះគ្នារឿងនំអើយវាបានឲ្យតែគេឈឺទេវាហាំប៊ឺហ្គឺវាថ្វាយហ៎មកឲ្យនំចឹងអើយប៉ែតម្យ៉ាងដែរស្រួលដែរធ្វើប៉ែតមើលតាប្រុសប្រុសចាក់ដៃសេះសេះចាក់តាគៀឆ្លាតអាឆ្លាតញឹមមុនជិះប៉ែនោះអូគាត់តាគៀមកខ្ចីញញអើចាក់អង្អែលចាក់អង្អែលចាក់អង្អែលចាក់អង្អែលញឹមមុនកូនគេមកស្អាតអូស្អាតមុខឡើងខ្ចីឡើងខ្ជូតពណ៌ខូចចាក់ឡើងសខ្ចីលាត់តាគៀមកម៉ែកូនស្អាតស្រែងកែកែអិចចាក់ភ្លឹបអេះអេះអេះចាំអាស្រ័យវាស្រួលគេដឹកលក់បាត់ពេតគេពេតខ្ញុំខុសពីពេតគេខ្ញុំឆ្លាតអ្នកជំងឺឈឺមកមកដោយថាត្រូវលេប3លេបជីអីយើងប្រភេទរុំពេតអត់ដែលអ្នកជំងឺណាតថ្លៃនេះស្ដាច់តែយើងថាតាឈឺត្រឹមលេប3លេបជីដែល20លេបលុយនៅយើងស្ដាច់ថាទៅឈឺមកមក20ថាប៉ុណ្ណឹងស្ដាច់យើងថាទៅពិបាកអីស្រួលណាស់អត់ពិបាកទេឯអើទិញឆ្នាំយូរមែនអ្នកជំងឺនៅពោធិ៍សាត់គេតែមកសួរថាល្ងាចបន្តិចគេមកដោថ្លើមចាអ្នកជំងឺនៅពោធិ៍សាត់គេតែមកប្រាប់ថាឲ្យត្រៀមកែក្រែត្រៀមអីទៅព្រោះល្ងាចបន្តិចគេមកដោថ្លើមមានថ្លើមណាដោអាណាដឹងខ្ញុំឥឡូវខ្ញុំឆ្លើយថាដោហើយមានអាថ្លើមនឹងបោកនឹងបោកអី
này cái tên một là bò dương sru đây anh đấy đi rô lôi ban món á chưa phải xét khai đôi thạc khai khai miên là vốn là người chư chắc hay này đôi thạc anh ấy cái hai thằng một là bò to thay mình bán á chồng thằng đập mơn chồng thằng hai sập mơn cái miên hiên to mười dương anh đấy sau đó ông thằng đại tập phim lão đại anh còn buôn lão đại tòa hớm á cùng chưa được ngặt bao nhiêu mấy hả ngặt tay một cái lăng cố nhưng mà còn bằng phía ở trong chăm mong cho hồng xuôi úng mạo mày thà đi mày chăm mình đến nhưng mà tay ông anh nhưng bọn đừng bao nhiêu mốc nhiều chỗ bị cào tiêu rồi ơi bố ơi bố mày chơi bố trên coi ơn vâng coi em bố coi coi ơi ôi ôi mình niêng một sợi sáng em niêng ba coi coi lỡ coi nhầm lỡ bố của anh tên na bố nên nên chơi chơi coi na bố gặp lan coi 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 ơi mình coi coi lan bố chơi ta mấy đá không muốn chơi ta mấy chơi ta mấy chơi ta cả đá luôn đá luôn trong một niềng sợi cho nè anh nè hay hot nâng anh bật cái niềng mới anh hot hay sợi ta ngả nâng kia tới đạn nè anh hiện đạn đấy hả mới tục nhầm đạn ấy đạn anh ấy hay nàng kem nè cả ba pu anh nàng hay chơi ta mấy nè nhưng chơi ta hot hay sợi ta hay chơi ta cả đá luôn là hot nắng chiều mệt đau khuôn hot sạch tóc anh cha chư màn ngay vậy mà tật đấy mà trong màn tật đấy ai xong tham ơi à đau khuôn nam đại khai suôn nắng suôn nè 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 nà chư bông nhom chư chúng mong coi bà cát anh lớp chân vậy ai lớp bằng ngay chúng cho xua bằng ngay mẹ mình đang anh chứ mẹ nhom chư thế nhom phép niệm bông nhom hay chưa thằng cái đai khuôn say tật mà nhớ con năng ngay con ta bông mình đang hát nhom ta chứ anh nhom vô niệm bao thì tục cài sao này à giờ tục cài mà mới tới vừa rồi đây vì em chưa nhiều lâu thì ở chỗ đấy đấy trong mà cát sợ bị tranh khai chứ vì trong cho anh ấy vì khai thật tranh ba năm mà chọc năng á nè chữ ấy ôn pu chữ ấy pu chọc màn ngay vậy đăng màn ngay hơn đi ạ nghĩ chọc luôn ấy hả đăng mô xong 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 ấy na suốt suốt na suốt á á hay chọc ấy bếp mà suốt nhắm nhắm đăng ngay ê còn lại bao giờ còn lâu bao ai mau giờ sụt lẽ chào bà đây thay thay là cổ ban bụng nhom thay bắt biên này bù biên cái bé hà lui cái tích ôi bụng tôi cái lui cái tích nơi ta bay cái chết ngoạp mong à lấy thằng nam mấy thằng em á sao mong sao mà đại nam ấy lên nam hai chữ bay rồi lên bàn chia bay rồi lên thay bông của anh thỏa ban anh bông bay rồi ôi thôi bị bé nhom má bài ngoạp bay ơi con ơi sao sao mà này hả đã Ronaldo của mui rồi crom Ronaldo hai lưới năm năm cái con hả này ma ha sao bây giờ Ronaldo của mui rồi này Ronaldo đôi cái lá bắn tuột đấy này ngay này mà nâng cổ đôi cái lá bắn tuột đấy bộ nơi clear buồn bây giờ nơi clear hòa mà ai lên mi xin món tao anh ấy chú bố thằng kia ta bố chú bố thằng của anh hôm tới ở chia bố bên xong đang mới chia xong đang xong lập món ra lấy nè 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 là lời lời nè bố anh ấy kia bố ở đây bà gì mơ rồi nó đồ bố tùy cá là 20 mớn nuôi clear 20 mớn này mà 20 mớn mà liên cả lát mà liên cả lát năng mà liên cả lát con ơi anh vừa lời bố đâm bố bốn anh lấy chai ngân là của bạn anh lấy chị bẹ sao nó chăng anh lấy chị bẹ là ai đấy quần niết đấy chăng nhớ chăng nhớ miền bờ toán à toán ơi ư chạy pi toán thằng tầng bờ ở bạn ơi để sao tao bị em toán ngọt bà nha chăng mình chơi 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 vô tầm lên sân đấy chăng lên sân mà chơi là của bạn chăm lôi cướp chăm mà vô tiếp chăm lôi cướp chăm
mà vô tiết. Ta phải con ta hàng. Điệp liên là cụ bếp. Chênh. Mà bọc rương nông ơi. Thôi thôi thôi, tao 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 tao. Mình chênh tao mà xa mau quên ná. Chà, xa mà lên không. Chà. Dạ xa mau phong chà. Ta này chư đập buôn đông cro là hàm. Xa mau phong nó phải trong chư tiết đó chà. Tam bất miên chư ấy ná. Hả? Anh có mò hai. Chịt bố lên tích túi thay dòng chìa bởi lưng. Ông bánh em mình chữ ấy. Mình chữ ấy. Chôi anh thằng ốc xuống à lên nhây. Ô miệng xua. Chà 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 chà. Ôi đi thuốc ngó nè. Còn có ọc lăng bếch mà. Ôi con ơi. Ôi làm sợ năng. Anh lông thang khăn ông quay. Sợ sợ phí xa ích ọc bếch nhỉ. Ôi mơ tao qua đây thằng ngon thằng ngơ móng mốc á. Chộp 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 chộp. Xua xong xay ạc miên tiết xua. Chộp bố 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 ngọt khu có bao giờ tầng cam. Ôi mày ông khu lên chẳng. Ôi mày chẳng là khu. Khu sao phải mày đáy thế nè. Rìa. Ý anh chẳng mà ai có ọ nhuộm. Tớ sao anh cắt sợ chênh khá bằng chùa bằng đất. Chừng ngư quát á. Khoác khu có bao. Khu có bao tích. Ngọt. Khu có bao tích. Rõ ngay không có thò mà nà mày nè. Chà chà. Rồi ta lúc bị phương phương chọc phương mày đấy. Ủa chọc mốc cách đông. Khua cơ ba tích, khua cơ ba tích. Ôi anh. Bê chọn phương cho anh. Chọn phương mà liệt phương mày đấy. Ôi lĩnh khua lĩnh. Khua cơ ba tích chẳng ngày, khua cơ ba tích chẳng ngày. Ôi anh. Ôi thó lốt bởi lời tẹt mà đọc chọn lốt mà rinh siêu khuôn mày đấy. Siêu. Chẳng cả nà khua cơ ba tích vì siêu chẳng ngày. Chà. Ê đôi thăm mà chú hứa từng mắt chào mày đấy. Hứa cả khắc khú. Ôi là hát khua cơ ba sao. Ôi anh thăm một đêm mà đọc bộ phạm cơ ba hứa từng phần này. แพร่แล้วละมาลงโอ้ยกูกระบาดซอยเฮ้ยแต่ญ่อมสิบ่เต๊ะก็เฮียทำไมเจ้าละครูช่วยญ่อมพองช่วยខ្ញុំផងละครูซ้ําอะไรคลั้งอะไรเซอร์ก็เซอร์นั้น50ประเทศเอาหมอเป็ดอยู่ว่าญ่อมพอหมอติได้มากรรมไอ้กรรมแล้วเซอร์ไอ้สอครูมิสเตอร์เยอะอ๋อมิสเตอร์เยอะจะได้อ๋ออ๋ออันนั้นบ่กายซุปเปอร์นะครูเลยบางไงคู่กับบ้านล้างไปปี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 
ោះឲ្យជ្រូកខួរក្បាលអត់សំតិចទេទុបទុបឯងទុបអឺខួរសំតិចផងប្រយ័ត្នអស់វាមិនដាណាខួរសំប៉ុនមេដៃចេះជឿភ័យងប់ក្បាលសំកាមឯងយល់ភ័យងប់វាមិនដាក្បាលណាខួរសំកាមអុយបបែនេះភ្លើខ្ញុំទៅនាំផ្លែឯងកូនមកចាតធាក់តរហូតនឹងឆ្លោតដល់ធាក់ឯងធាក់កាប់មុខមកមើលអូឯងជំរាបសួរលោកគ្រូប៉ែអើចេះអង្គុយចេះអង្គុយឯកូននិយាយមកប៉ែក៏មកកំ្លែងអត់ទេកូននេះឯងតោងក្រោមមិនឈួតចឹងខ្លាចផ្ទះតខំឡប់ឡប់អើយចេះអង្គុយបាទលោកគ្រូប៉ែអ្នកសួរកូនខ្ញុំចេះតែធាក់តរហូតអូកូនចុះអើយឯងឲ្យទៅលើអើយខ្លាញ់កំ្លែងតែប្តីពូនគេនេះវិញมันកំ្លែងទេកូនវាចិត្តតែមិនក្នុងខ្លួនអូនទេប៉ែខ្ញុំគិតថាកូនខ្ញុំធាក់រហូតសង្ស័យថាចឹងអីហើយយ៉ាងពោះចឹងអីវ៉ាន់អឺអឺធ្វើចឹងទៅអីឲ្យវានឹងលំនឹងអត់ទេខ្ញុំទៅបានហើយអើចាប់បាត់មកលោកគ្រូអាយ៉ាណាដល់ស្គាមកុំកំ្លែងណាមកហើយបែរមានកំ្លែងហីអត់កំ្លែងទេខ្ញុំភ័យប្តីណាប្តីណាប្តីណាប្តីខ្ញុំម៉ែនេះបុគ្គលនេះពីប្តីយ៉ាងហ្នឹងគ្រូសើចប្តីខ្ញុំហ្មងកូននេះអវយវៈលើសលើសមិនលោកគ្រូឥឡូវប្រាប់ខ្ញុំតាមត្រង់មើលពេលដែលប្រពន្ធពស់ធំ6 7ខែហ្នឹងដែលដេកនឹងមួយប្រពន្ធទៀតទេចាំប្តីប្រពន្ធឲ្យដេកណាចោះអត់ទេមិនចង់និយាយរឿងដេកចង់និយាយថាដេកតាខ្ញុំអញ្ចឹងនិយាយថាម៉េចនិយាយថារួមសង្វាស់ហ៎សង្វាស់មិនឯងអត់ទេមានប្រវាស់គេណាពូនខ្ញុំតាដេក
tới pon mui tôn mui ba chọn dây thào anh nha được rút bát thang kí kí lú á say tê anh ơi say anh kí lú miền á chọn dây thào cô nhóm chú cái đó tọt tê chọn dây thào nàng ngay rùm mệt trái á đại rùm mệt trái mùi pun á bây giờ pun tông pel khai hói nè nó mùi pun nó mùi trái ở đây nó mùi chê ai cho chú mong à chẳng là chú ấy tê pê nó dễ chân á cho kia thật đang ngươi à nhà ơi lực ngô chẳng nữa à mày lực rư đại rùm rù trong kia thà nì mùi pun ấy á đại tiết ớt ít cỡ á Đại lót bị phụ tôm bằng mấy khai đại lót Dây mới đại lót Mặt đòn nâng Nâng ngay Ê ta mặt đòn cái cô giang đứng Mặt đòn không mùi thật ngay À lấy đó bà bồ đầy chứ bốn phụ thông mới chết ảnh đích nâng mùi phụn À lấy đó thông bằng ác mấy anh đã dụ bàm khai miệng đầy miệng chương miệng mục mọt cả vệ bạc cổ bây Hay mà mùi bật khai ở đây mùi phụn đi à lấy vì lăng lươn chương thang mùi thế nữa Bên dây mua một cách nhưng mà đại đại chân châu đấy nè Ở đây bây giờ con nó bị lơ chân mua á Bây giờ bạn bị lơ hả? Một thằng hót khói phương đại Ở đây là chân thầy vậy thôi Ai chê là chân á Còn bây giờ ở đây mình thì nhóm mình thân nam chạy Và đại chân Ở đây là chân đâu nữa Ôi là cô chưa nhóm mát á Ôi chưa chân mát mà ở đây mà kinh Thôi anh ơi Chẳng còn con nó bị chê thẹn á Ai con kia giờ nó mới kinh cho nhóm nè Thì Anh nó ngay Chứ là nó đang nghe chóng vậy Bỏ nghe Chứ mơ mà Khôi anh coi Ôi anh ơi Chứ anh làm dân lưu họ nè Anh là hai cái nghe khó chú con cái đục lên Thôi mà chứ Alo Phải kìa chắc cậu anh mà Anh Ừ giờ mau tí mà anh chụp ra chừng ơi Ừ Ở đây anh thầy dơ làm mà nè Chăm nâng nhầm thầy dơ làm lạc Cứu đây nâng à Ai nha mà chạy tham ơi Ấu nó thích nhầm thầy dơ đi thầy ôn Anh nha Vô mấy vầy Mục sức đầy dập trên khuôn đi Nhông khai ta Côn dương ọt đạch chương môi tiết đi nè Ọt đạch chương thì Phết kì dưới đây ớt mà sao Lớt anh nâng nâng nhông đích ọt Nhông tập tục tập lên á Làm chặt đáy lên nào Nhông tâm này ái nha Cho nà chú tập tập nắng Ôi nhông tập mơ á Ôi nhông tập mơ ấy Nhông tập tập nắng Chăm nắng ngay Môi tiết lâu hay Ê Ê Ê Chẳng sao mà Ở lưu dương ấn Ừ mà lưu tê Ôi Còn đã chạy thân nam ơi nè chẳng ư Hai hơi hầm prốt chẳng bách anh chẳng Ôi đây sổ búa à Bá Ê sổ búa Kê nhìn xuống mắt kê xuống cặp chóp Cặp bó Ôi tự kịa làng sai nó Nhưng mà tơi bốn năm chưa ấn á Tự kịa sai là ô á Ờ, nhạc tao Đấy, số bốn Một chút mẹ xe lại Mẹ tao nông mọi chút lại Bán này Nè, tụp xả lấy Được bốn là bốn đi bây Tụp xả lấy cho Trời Chạy thân nắm Bá Chạy thân bây Đi đợi chừng ngươi đi ạ Thấy nè Chạy thân bây Chứ mà thấy con đây lợi khẻ Thấy nè Chạy thân bây chạy đáy nè Bọn anh bánh nhá Thầy vào cái chạy thầy Tôi bỏ một cặp Thầy bọn anh ơi cứ chạy thân lắm Chứ anh đang bừa mà nó bọc thừa cho thầy Chứ nhóm đẹp Nhóm đẹp Chứ đẹp chứ đẹp Chứ nhóm anh em khơi nè chứ nè em khơi nè nó đóng Thầy đừng tra bay ấy Thân lắm ấy kia hả thân Nó bắt đá chương Chứ nó Không phải chắc nhóm ơi thôi Mà anh chạy thân lắm Đây nhóm anh thân lắm À là tôi chạy thân lắm Nhóm ơi nâng ấy con มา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 ม
វិជ្ជាបណ្ឌិតខ្ញុំដឹងហើយបាច់ប្រាប់ទេនៅមួយគ្នារត់បងអូនគេលោកអត់ដឹងរត់អាទិត្យមកស្គួតអូស្មើតែប្រាប់ខ្ញុំអើយសប្ដងថ្ងៃសុបាយចិត្តដែរបានធ្វើពេទ្យខ្ញុំក៏សុបាយចិត្តដែរតែគ្រាន់ថាពេទ្យយើងទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយយើងពិនិត្យយើងមើលរោគសញ្ញាបានច្បាស់លាស់ចាយើងមិនបំផិតបំភ័យដល់អ្នកជំងឺទេណាចាខ្ញុំសិតតកតដាក់ក្នុងបញ្ជីអ្នកជំងឺឈឺអីឈឺអីខ្ញុំដាក់ច្បាស់លាស់ណាហ្នឹងហើយហើយយើងជួយណែនាំគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់ការពារអាយុជីវិតគាត់ការពារអចេះគាត់ចាដឹងពីអនាម័យដឹងអីហ្នឹងហើយតកូនប៉ែអូអ្នកជំងឺមកលោកគ្រូគ្រូអើយជួយបងប្អូនប៉ែជួយខាងនេះអូនជួយជួយកុយកុយបងកុយអ្ហ៎បងអើយឯងងោមែអូនអត់ដើរខ្យល់អូយមកមកក៏អត់អីទេចឹងចាប់បានមកដល់ដល់ពុកខ្ញុំផងគាត់អូយចុកណាចុកចុកចុកខ្លាំងហ្មងអូយចុកខ្លាំងណាអូយចុកខ្លាំងឆ្លក់ភ្នែកអស់ហើយនេះចុកអីគេពុកពួកឯងប្រាប់ពួកទៅពុកមើលមកឃើញលោកគ្រូឆ្លក់ភ្នែកទេណាហាមាត់មើលអមអូអត់អីទេគ្រូមានឆ្កល់លេខទូរស័ព្ទលាក់លក់មឈូអត់អូកុំកុំអល់ហើយទៅពេទ្យកុំនិយាយចាស់ទៅណាមកមកដល់ខ្ញុំនឹងរស់ហើយចាតាំងអារម្មណ៍អត់អីអមខ្ញុំជឿបោកមិនដល់អីទេរោគសញ្ញាខ្ញុំមិនចេះតែពិនិត្យមើលយថាថាទេឥឡូវពូទៅជួសឈាមសិនណាចាទៅជួសឈាមសិនបាទកូនអើយមើលប្រាប់បងប្អូនយើងហើយទៅអត់អីទេពូអត់អីទេអត់អីទេទៅអារម្មណ៍ពូអត់អីអមពូតាឈាមអមណាគាត់ឈឺមួយថ្ងៃក្មួយគាត់ឈឺឈាមមួយអាទិត្យឯលោកគ្រូប៉ែនអីដល់ពេលទៅខ្ញុំអត់នេះហ្នឹងខ្ញុំឃើញគាត់ឈឺចឹងខ្ញុំសួរគាត់គាត់ថាគាត់អត់អីទេអត់អីទេគាត់មិនខាតរៀនអស់ចឹងអត់ទេខ្ញុំបានរៀនតាតែខ្ញុំទៅឈប់មួយថ្ងៃហ្នឹងជូនគាត់មកប៉ែនអមមកចៃមកកូនអើយមកចៃបងប្រាប់តែមីងឲ្យនៅបោយប៉ែបងអូមកតែប្រាប់តែមីងនៅបោយប៉ែកំឡុងអើយគ្រឿងក្នុងហេវាក៏អស់លឿនហ្នឹងមិនអស់លឿនណាបងជុកជុកទៅចាំមើលខ្ញុំមិនដឹងទេការធ្វើតែឈាមលោកគ្រូបងខ្ញុំយំចាក្រក់មើលណាបងកុំប៉ែឡើយបងខ្ញុំគាត់ឈាមមិនអីទេបងចរន្តឈាមនៅល្អបេះដូងល្អថ្លើមក្រពះសួតប្រមាត់អីនៅល្អទាំងអស់ហ្នឹងឯងនៅល្អទាំងអស់តាផងគាត់មានរោគសញ្ញាបន្តិចទេអឺម៉េចលោកពូមានជាតិពុលអត់ដាល់ហូបគ្រាប់បែកសោះអត់ទេមិនមែនថាជាតិពុលគ្រាប់បែកទេលោកពូមានហូបចំណីអីខុសទេអត់ខុសទេហូបបានទឹកចានទឹកចាននោះអូចង់និយាយថាពីមុនមកចំណីចំណុកដែរអមពិសាហ្នឹងវាថាអត់ដែរហូបអញ្ចឹងឯងក្រែងវាអមអត់ដែរហូបអញ្ចឹងវាទោសហើយអញ្ចឹងអមមានដែរហូបចំណុកទេប្រដៅអត់កូនខ្ញុំមួយនោះកូនខ្ចីបាត់ទោះចង់និយាយថាពួកឯងហ្នឹងមុនមុននឹងឈឺហ្នឹងតើលពូមានវាសាចំណីអីអត់ហូបហូបអីគេហូបអីគេបងតាមសមុទ្រចិត្ត20គីឡូអមឯងទទួលទានចានហួរកំណត់អីច្រើនពេកហ្នឹងចឹងមិនអីទេបើជាលពូពុលក្តាមទេព្រោះឯងមានជាតិពុលតិចតួចទេណាចឹងគ្រឿងក្នុងឯងធម្មតាទេឯងអត់ទេនៅតកដែរមានអីអត់មានសុខុយទេអូយពេកតាក់មីប្រាប់ខ្ញុំអស់លីងហើយតាំងពីអាចក៏អត់ដែរពូពេកតាក់មីហ្នឹងបាទអត់មានទេគាត់ប្រាប់ថាអត់មានអីទាំងអស់ប៉ះពាល់អីគេខ្លះក៏ប្រាប់ប៉ះពាល់អីគេខ្លះហើយអត់អត់អីក្បាលលិឈាមក៏ឲ្យវាអូអត់ទេអត់មានទេអត់មានទេចឹងអត់ទេអត់ចាំតែអីទេធ្វើតែគ្រប់មុខអស់ហើយអត់មានអីទេលេខណាស់បន្តិចជាឲ្យបងចឹងទៅបើកឆ្នាំមើលលោកគ្រូអូនជូនជូនគាត់ទៅបើកឆ្នាំខាងក្រោយទៅអរគុណណាស់លោកគ្រូអរគុណណាស់លោកគ្រូអរគុណណាស់បាទកំភៃណាស់បងណាស្អាតណាស់ចាស្អីទេពុកហ่ะអាឈឺប៉ុណ្្នឹងឯងនៅឈៀកឃើញគេស្អាតទៀតណាអ្នកជំងឺភាកច្រើនចាគេតែមកគាត់ចេះថាលោកគ្រូពេទ្យពាក់មីងចេះបំភៃពួកគាត់ចឹងណាហ្នឹងហើយហើយការទៀមទាលុយហ្នឹងក៏ច្រើនហួសកំណត់ដែរយើងចង់បានហើយលុយប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាយើងព្យាបាលយើងដូចថាជំងឺគាត់ត្រូវដាក់តែមួយលេបចឹងលេបដាក់ដល់ឡង50លេបចឹងណាចាដល់តោះយើងទៅជួបគាត់ហ្មងចាជំងឺម៉ានអ្នកហ្នឹងងាប់ហើយដឹងអត់ឃើញមកចង់ដុល្លារណែជីរ៉េងរូវើវិញហីលេខ50លេខ2លេខជីរ៉េងរូវើស
ีพลอยตรังมันงี้มีนที่ไอ้ชื่อยังไงกูตัวทำมีนอ่านเลื่อมติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กติ๊กมาไอ้ขนำไอ้ชั่วรัวสันมิสเตอร์โยเราต้องมีเพียงมอเรื่องสัญญาจังหวะติดเตี้ยพยายามกลับไปโยยายแน่จะงื้อมาแน่มุนนั่งวอกอ่อนดังไงเคยยายแน่จะงื้อทำไมไอ้ปลาสายบะไซไอ้นั่งเจิงกุยเจิงกุยปลาสายบะไซไอ้แปะมันแปะไอ้เนี่ยช่วยเจิงกุยช่วยมือก่อนได้ป้องออทลามบัตรออทลามไหมไอ้ธรรมดาเปิดทลามเนื้อไปลุ้นแต่ท่านไม่เอาไม่ทลามไม่ไปโดนมองไอ้แล้วไอ้จะไอ้ทรัพย์ยมอ่ะไอ้ทรัพย์ยมยมจะเซอออกกับน้องยมจะตะบายทรัพย์ไอ้ไม่กับมือแบบปุ๊บอย่างนั้นเดี๋ยวออกไปทรัพย์ไม่ปุ๊บเลยเนี่ยไอ้เจ้ายมยมเจริญเลยแล้วต่อเล็บไปรอยเล็บป่ะยมจุดมันนั่นยมป่ะโอ้ได้ออกกับล้านั่งน่ะมาอยู่ยังให้สูดหามติดเนี่ยยายแม่ก็ไอ้นักคู่ยมสงสัยออกตะกอมัดนะน่าไปดงน่าไปดงไม่ดงมึงไม่ใช่รุ่นเราแล้วต้องไปดงไปสับปันไม่ได้ไปดงอ่ะไปดงยังสับปันไม่ได้เออทำไมยังเออแล้วเอาไปทำอ่ะไปรอยเล็บปุ๊บปุ๊บออกทลายไปออกไปดงเราใจเราบอกออกไปดงยังต่อหาบุรีมอบันไปดงเฮ้ยยงนะเนี่ยนักก็ไม่สวักเนี่ยก่อนนะแม่โรซี่คุณเสียได้ตังค์ใจมิสลาวะธรรมดาโรซี่นี่ก็เกินแต่เห็นแป้นเนี่ยแต่เมียก็ควรจังนะได้ไหมว่าไอ้ยังเกิดปีสวัสดิ์เพียบเชียบรอดเชิญเชียงนะกรมสมบัติลุยกลางปีย่อมก่อจิตเป็นได้ตอนเปล่าลุยเทมันท่าตึ้งเทมันท่าตึ้งจังไหนดังฮาวแต่ยังก็มองพัดมองเพย์คนนี้ยังมือตามจนนะดังไอ้ยังจะเจ้าโบธาบ้องเนี่ยจมเงือตระการเลยตัดเจ็ดปีพวกยังจิตเป็นนั่งไงเรากำลังจะได้คนนี้แม้แต่จมพวกมายังรอเลยเนี่ยคือเกลอกรุ๊ปนี้อัดตะเพียงมีไอ้มวยดีจังยังกายครูนั่นนะก่อนเพื่อนจังนะเมื่อนั่งไอ้ยืนกูกำถอยโวโวนั่งเนี่ยเก็บบัตรเลยเอายังเปล่าก็ยังปรับเกียร์นั่งไอ้มันไอ้ที่แต่ยังตายครัวนั่งปั้นตาผมยังแผลเกย์โวโวเก็บบัตรเลยเอายังเปล่าเป็นนะยังเพื่อตามความตาไว้เพราะเราแค่อันจังบานเปล่าอ่ะนั่งอะไรดิค่ะสมโตนะบ่าวคนมาเรื่องกับลายใครส่วนมาจับรองหมอคุณกองส่วนใบตาคาเตะไปตู้เปอร์เซ็นต์บอกผมมามีการบัญชีมังกรกาบารุตรกาสมานกาชุดใบมีสมานกาเป็กมีบางตาอาจจะรองมาแต่ยุทธศัพท์เล็กโซนจิตสัมปีใบร้อยโซนโซนสัมปีบ